Dameni di batana semurung sian saluhna roha. Ima mangramoti ate-ate do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Damang dinang nenolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus. Hatani Tuhan nasar tuhita di bagasan pertikianon. Dienek mesan buku perpesalmen biddu 130 sia. Mamuka mesan 10 pitu ro dia 24. Rapta jahama omma di dok tuhatta. Di bahini masa arga situ doa ka pikiranmu dia ali di bata. Jela masa torop do bilangan na. Tung sura nang rajumakku. Tumorop do nasida sian horsik. Molo ngot au tong do peau di la bumi. Au dibunuho manian perjahati ali di bata. Jelahamu ali akka bawa si sosok mudar. Pasuruh tamu nama sian au. Nasida akka nama rane ngoti ho mabban sreon. Marsini yang do akka alom madok guarmu. Tungso hagi gionok kuma ali Jehoba. Akka nama maka gigi hoko. Tungso marbias-bias au mida akka nahehe mangaloho. Tung nasundo gigi ni rohaku di nasida. Jadi musuhku do nasida. Sulikip maau ali di bata. Jelatadda rohaki. Uji maau. Jelatadda akka pikiraki. Jela ida. Manang tung adong lapang haporsuhon di bagasan au. Jela togu au. Di dalan saleleng-leleng na. Ido sahakna. Huriani Tuhan. Na hinalonga di bagasa tuatta Yesus Kristus. Totu molo mardala kita di supermarket, Indomaret, Alfamart, mana akka perkantoran, sadana pasti dipatupan nasida di CCTV. Bahkan di gereja, di rumah-rumah ibadah nungajut-jut di bahas CCTV. Gabe tubuh masuk ke sukun. Buasa rekod di bahas CCTV. Asa molo adong CCTV, adong mamereng isi nama nakko. Jala somalna molo nunga di bahas CCTV di bado di si supermarket ini atau mall ini atau toko ini dipantau CCTV 24 jam. Di bagas jorok pejujut do di bahas somone. Nomor lapatan. Dang adong BHP. Dihabiari jolma soal Tuhan. Nunga lebih porsia. Jolmai manang lebih mabiar jolmai mamereng CCTV. Daripada mamereng Tuhan. Hurien nolonga di bagasan tuatta Yesus Kristus. Di bagasan jamita nasa tuhita dia pala pertikianon. Takas do di pabotohon perpesalmen tangyang na. Tu debata. Mangido pangurupi do perpesalmen asa totong debata. Mangurupi ibana maralohon salu akamusuna. Jela dihajong joko perpesalmen do. Ia ngoluna, ulaonna, parangena, bakka rohana pe diboto debatado. Ditadda debatado isi ibana, diboto debatado akasakapna, diboto debatado bagas tu rohana. Nah, ala nasadar ma pesalmen, ia saluhna parngoluon non, ulaon non, pikiran na, diboto debata, dak adong na holip siya debata.
Marpangi dua maibana, manang marpangusad de may manholang tu di bata. Di bagasan pangiduan, na pinasa di perpesalmeni, asa tung takas de bata mangargahon ngoluna. Asa tung takas de bata paluaun ibana siyan akamusuna. Asa diurupi de bata ibana maralohon akka namasa di bagasan ngoluna. Ido bahen. Mangido pangurupit ibana do de bata. Amang inang nenolongan di bagasan Yesus Kristus. Bahkan di bagasan turpuk jami tahun takas do perpasalmen suliki maaw ali di bata jalatad da rohaki uji maaw jalatad da akapikirakku jala ida manang tung adong lapang haporsuhon di bagasan au jala tugu au di dalan saling liling na. Pemasmur berani meminta keterbukaan supaya Tuhan menguji segala kehidupannya. Karena apa? Karena dia tahu bahwa dia berlaku benar di hadapan Tuhan. Karena apa? Karena dia tahu bahwa apa yang dia lakukan itu tidak menyeleweng dari kebenaran firman Tuhan. Nah, senari nagabe ruji-ruji di hita saluhu. Boha parngolota di bagasan partikyanon. Boha akka ulauta. Jala boha nang akka dalan di pamikirata. Hobar tu ujahan nasa tu hita di bagasan partikyanon didok dang adong nabuni di hadapan di debata. Tidak ada yang tersembunyi di hadapan Tuhan. Nah berarti perjolo sahali naneng dohono ni debata tu hita ganuk marsada-sada hobar tu ujahanon songot pribahasa. Sepintar-pintarnya orang menyembunyikan bangke pasti tercium juga. Samalo-malota manamunion akka dosata mangoto-oto akka dongata pasti tarboto. Nah perjolo sahali nan dipayong tu hita. Karena segala sesuatu tidak ada yang bisa kita sembunyikan daripada Tuhan. Berarti ganup jolma na porsia tu debata ikon gabe tigorma akka ulauna nang akka pikiranna. Setiap orang yang percaya kepada Tuhan sesungguhnya dia harus berlaku benar, berlaku adil di dalam kehidupan. Omana perjolo potota. Molo tadoko dirita anak ni debata. Molo tadoko dirita makahulongi debata. Molo tadoko dirita nunga mangulu di bagasan asini roh marhita ite Yesus Kristus. Berarti ngulu tope dang adong be akka ulaon na maralo tulo menit roh di debata. Ale ngolutta ulautta parangetta ikut ulaon na tigor hubar tulo menit roh di debata. So nare manginang tasukun manat tu bagasan ngolutta. Tasuk kumanat di tonga-tonga ni akka rumah tanggat ta. Buhatu tu hita di bagasan ngoluon. Akka ama, akka ina. Buhado hamuna di bagasan ngolumuna. Olo dope hamuna mangoto-otoi. Manang martamuni tabuni. Manamunion akka hatigoran siya nakka amat tamuna do akka inat tamuna. Molo amat tamuna manang inat tamuna akka dongat tabuhi ta oto-otoi. Ale takas mata boto. Di bata. Dan buita ototoy. Napaduahon. Naneng dohono ni di bata tu hita ganuk marsada-sada. Alandang adong do nabuni dia do pa di debata. Berarti nasa julma na porsia. Manang nasa julma na maka porsia Tuhani. Ikon totong ma gabi patudun hati gora di bagasan ngoluna. Nomor 8. Iko berani hita madokko na tigor. Dia kaulot. Iko berani hita patuparat na kasitongan di bagasan na kanguluta. Unang be, ubiarak kita mamereng CCTV song na hamidokko nagkari patujolo di jami taon. Mamereng CCTV mabiar, ala mamereng Tuhan dang mabiar. Ala niya manginang, molo na sa laon ngulutta, ulauta,
marmihim-mihim dope, dangdos do hatani debata dope bertobat tita. Unang gabiburan ni debata na satu ita. Na mangihut marhite-hite jamitaw nang didok tuita ganuk marsada-sada. Ganuk jol mana porsea. Ikut berani madoko songan ni ma si Raja David. Suliki ma'au ale debata jelatad darohaki. Dia berani meminta keterbukaan kepada Tuhan karena dia sudah benar-benar hidupnya tulus, hidupnya jujur, hidupnya ima tigor Bartolomani rohani debata. Maka Bapak Ibu yang Tuhan kasihi, yang harus kita lakukan di dalam kehidupan kita, jangan lagi kita berusaha menyembunyikan segala keberdosaan kita. Tetapi mari kita berusaha menunjukkan kebenaran dalam kehidupan. So, ada cerita. Adong sada ama. Sada amaon ringgas marminggu. Ringgas martangia. Ringgas mangulan hata ni Tuhan. Di sada tiki dipilih may mana gabi sada marhalado, sada pangulang. Nung dipilih ibana, tordiolo ibana mapamili to non. Di sada dikki disuruh ma ibana lao tu sada sektor. Alana di sektoron gudang dang marminggu. Gudang dang mabar akayura dokal na asik. Hape di sektoron suguhia doroh dia maton. Suguhia rohana. Suguhia nima pikiran na. Pengen doi mana memang sektoron ibarat na hona uhum. Nah, ditiki di jo padita ibana di dokma. Amang sianu ngabuha ngadi paingot amang akana di sektor na homidoko ni Roma ibane do imana ma nunga alidang mubay na sida doko na matoma hape sa sitong na dang na dipasa ibana dope dang na dipayong ibana dope ale margabus ibana asa boha asa tarida nang dilon mana ulon na asa boha asa ima di uhum na dihasuguhon no sektor na dapat mapartikyan. Lao may padita manukun mardaldala ni matu sektori. Taringot tu nanangi mapamasaw di huriya tu na sida. Tarsonggot man na sida dang ni pengot tamen na. Amang inang, dos sedoi do ima cerita di si Jona, ditiki na disuruh Tuhan. Ibana tuluat Niniwe ala ibana tu Tarsis. Dia tong ibana bui bertemu sa Tuhan. Hape pendek dopak digabus. Alini manginang ingot tamu nama debata nata puji dan nata soba maruhaso mamereng bahkan tu bagas ruhatta. Alini unang mabiar hamuna tuak kajolma ale biar mabiar mahita tu Tuhan. Alana mo mabir do hita tutuhan berarti akaulat tapi akaulan na tigor do Bartolomani rohani di bata. Songo si Jona gabi bertobat do ibana dung diboto ibana songo dia do tusak di bata marhite-hite ibana. Si tuope gabi tihas do di ibana akaulon na alana sa diboto di ibana hadiron na pamikiron na. Nakita memang inang songonido. Mungkin si jago-jago tak mana bunion akka dosata. Akka pangalot na soture. Siya dong atta. Alay ang di debata dang na buni. Alina perpudi sahali marhite-hite hatan ni Tuhanon. Nang takas di pengot tuita. Bagi Tuhan tidak ada yang tersembunyi. Maka karena di hadapan Tuhan tidak ada yang tersembunyi. Maka setiap orang yang percaya dalam kehidupannya harus berlaku benar, berlaku adil,
berlaku tulus, berlaku jujur dalam kehidupan. Karena ciri orang benar bukan menyembunyikan kebenaran, bukan menyembunyikan keberdosaan, bukan menyembunyikan keadilan, tetapi menampilkan kebenaran, menampilkan kejujuran, menampilkan citra daripada Kristus, yaitu hidup benar, hidup kudus, dan hidup penuh dengan kasih. Amin. Martanya kita. Muliati madiho Tuhan, didenggan di basam, di asini roham, di basa-basam na toton di lehom butu bagasang ulu nami. Nunga taruli hai marhite hiti hatam, bay mahatamon, marurak marparbu di bagasan rohan nami. Sulik rohan nami le Tuhan, asa mangulan na tigor hami hubar tulomoni roham. Muliati Tuhan, di bagasan Yesus Kristus, martanya kami. Amin. Shalom, salam sehat, Tuhan mama mas-masuhita saluhutna.